Nawala yan chinilas. Nawala. Anok? Ata mo chinilas mo, Nok? Ha? Magkita mo chinilas ka? Nok? Nagkunta ka ba? Ha? Kunta ka ba? Kaunta ka ba mo chinilas? Nok, Nok! Ata mo chinilas din mo, Nok? Isa naman lamang na, Nok. Nok, ata, kaon sa kabo ko ng chinilas. Nako. Ganok? Nagkunta ka tabaka. Ang kaon tabaka mo chinilas. Yati na. Mateng baka ka naman chinilas. Kuya kalula? Ha? Kaya chinilas kami tao. Mana, kakuya man ha? Kuya kalula? Na, kana gamita na. Alay orang ko. Ah, uli na kanok? Kininat na malakawa nuno. Kuha mo talolo. Ato na kanok? Nok? Bye-bye, Nok! Bye-bye! Nadulagan, Nok, dalagan. Pandol, pandol, Nok. Bakod! Bakod, Brad! Pandol, Nok, pandol. Nok! Kasabaan. Kaon ba kayo mo tinilas, Nok? Dalaga, Nok. Luya kayo. Nok! Hoy! Nok! Atay ikaw! Atay ikaw ato! Alay, balik, Bele! Na, dalaga ni Longgo. Nawa na chinilas. Nawa na kay chinilas do. Nawa na chinilas. Wala nangang chinilas. Nok! Ate mo nili, Nok. Yawa kay. Snack sa snack. Nakuha si Kuya. Nabugol-bugol lang si Kuya. Kuya! Psst! Asa na chinilas si Nok? Nilak ng bayot. Ha? Asa mo chinilas day, huy? Psst! Nok! Hoy! Nok! Psst! Nok! Oh, asa mo chinilas ni mo di ay ha? Nagkunta ka ba? Kaon ta? Takabaw. Kamu mo tinilas? Animal yung bataan eh. Ano mo tinilas oy? Na emo na kakuya ra man tinilas oh. Na si Kuya. Nah, ito ni Jin. Ito si ate ko, banging. Hati-hati oh. Hati-hati no. Kuha to galunok ko. Kuha ko. Kuha Kuya kay gamiton man na sa balay Kuya. Kuha dito. Ilunggo kagid. Siya rin dala, uy. Siya rin dala Kuya. Yatag niya. Atag ko ah. Ala di ka daog. Basta ako karambuanga ka. Sige. Dalas balay. Ana, dalag yun. Sige yun. Dalag. Nagkalisod. Nok. Patay na. Nawa na. At Nok. Nok, dire butang Nok.
Knock knock. Psst, diri ra butang diri. Ibutang diri. Lingkuranon. Na. Di butang. Oy, salamat. Amber sabi upper. Amber sa upper butang. Upper dayon. Upper migo, upper migo, upper. Upper ulo. Upper ulo. Ay, Upper ulo. gani ko tumba.